Хуссар Ирыстоны амалхъом адӕмӕн ӕххуыс кӕны паддзахад. Сӕ куысты райрӕзтӕн сын снысан кодтой сӕрмагонд паддзахадон программӕ. Йӕ фӕлгӕты кредит раттынц льготӕйы хуызы. Ацы ӕнцондзинадӕй чи спайда кодта, ахӕмтӕ бирӕ ис. Хъӕууон хӕдзарады къабазы кусынц ӕнтыстджынӕй ӕви къуылымпыдзинӕдтимӕ, уый базыдта ме мкусӕг Уазиты Зӕлинӕ. Спайда кодта паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ист кадртӕй. Биазырты Олег мыдыбындзыты куыст кӕны дӕсазӕй фылдӕр. Дарын та сӕ райдыдта, цӕмӕй йӕ бинонтӕн амал кӕна сыгъдӕг мыд. Фӕлӕ рӕстӕг куыд цыд, афтӕ йӕ мыды чыргъӕдты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кодта. Афтӕмӕй мыд уӕй кӕнын райдыдта. Ам хӕхбӕсты рӕгътӕ алыхуызон зайӕгойтӕ ӕмӕ дидинджытӕй хъӕздыг сты. Уымӕ гӕсгӕ уалдзӕгӕй ӕрӕгвӕззӕгмӕ бирӕ мыд сӕмбырд кӕны. Биазырты Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы аз тыллӕг бирӕ нӕй, Уымӕн аххосаг арӕх къӕвдатӕ кӕй уарыд, уый. Тынг слабо сейчас хохбӕсты дӕле чи уыдис знауыртӕттӕ, уыдон эткӕнстоджы нормально исум, нормально систой дӕле быдырырдыгӕй. Фӕтӕзӕрдӕм сласын тынг раджы. Просто мӕ именно конкретно хӕрдыгон мыдмӕ, афтӕ хӕххон мыдмӕ. Он вообще не бакуыстой. Алы бон дӕр вӕййы къӕвда, алы бон дӕр уазал. Мӕн ацы бонты сала рабон кодтам. Хохы майский мид нӕ лӕг. Но это исключается. Знаете, ушафу дидинӕг нӕ вӕмбойдӕ мӕджы нӕ майский мид. Ман keresztül Воронеж дыстан поезд Воронеж stare дистанция некуда кем авто на камперу нилера кенчмет авто карре кару маумет юлда. Мамелак журовта. Привезите мне банку вашего меда, я вам дам бидон меда. Бидон это 40 литровый. То есть намед ду мен торн даш дармет. Эндали кам бедертете камис, особенно в Ресертиком юволдар праханч. Химия усгда химия. По-любому бенчко вода идел. Бадуш химия хомаш бахаса игенней. Астен хус никраттun байден. Ялкамен да фазаган байден. Пайда скуттун да зер талхаттун зер инструмент жалхаттун махада комарайдун итразн юлдар. Рамкот хайтта махада комаразун. Рамкот ралшдар болхаттун зер станокта. Цазимак дуска цукас налоткас ханджанам. Фидема уже цех бакханджанам же кушесте. Ден жалшдар. Нӕлгоймаг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы куыст чи нӕ зоны, уымӕ зын фӕкӕсы, фӕлӕ уый афтӕ нӕу. Йӕ сусӕгдзинӕдтӕ йын куы зонай, уӕд дзы зӕрдӕ райы. Цӕмӕй мыд сӕмбырд кӕнай, уый тыххӕй ӕппыныдзух бындздонмӕ зилын хъӕуы. Мыдыбындзытимӕ архайын хъӕуы фӕздӕгимӕ, уӕд буарыл нӕ фӕхӕцынц. Мыдгӕс фидӕны фӕнд кӕны йӕ куыстуат апарахат кӕнын. Уый тыххӕй ивгъуыд аз спайда кодта паддзахадон программӕйӕ. Амалхъом адӕймаг кредит райста льготӕйы хуызы. Биазырты Олегӕн йӕ райгуырӕн хъӕу Котанты хъӕу у. Йӕ цӕрӕнбынаты электрон тых кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ мыдгӕс йӕ чыргъӕдтӕ раласы Цхинвалмӕ. Мыд ам сӕмбырд кӕны. Шалдарстол бакам сажен хижадмӕттӕн энергоидуттан гугуппта фарашбашкутун най намед вин шалдар столбан сажен кама шиппор хажарстан нарус накам уже сажа зафилдар шиппор хажар марус най энез ромкота мидер миде такома сисун ромкота кома сисун даламал сакомолосун طيب تقوم دوشون سيفاستان قاطع مر بقسمت فاستان سفروش مت دكتور سعيد كانوا صدا كانوا يتخي أو دوانوي ترانوي كست هم روكس كويتش خجر روكس كويتت أما كنت كاني ولا تيخس بكوينا بنات تيس منو كسامي تسيتي كاتخس براتر تبنات بي بناتيس ولا تكيدر خجر رستو نيدوم نامن سعيد يستحسن كان آدم ميدان نزون راس نشا خجر من كليشة فايف تام زرت سارستم قلت Амалхъом адӕмӕй ма паддзахадон программӕйы чи спайда кодта ӕмӕ кредит льготӕйы хуызы чи райста, уыдонӕй иу уыд Дыгъуызты Станислав. Зӕххы куыст кӕны. 2018 азы амалхъом адӕймаг бацӕттӕ кодта проект. Паддзахад ын баххуыс кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Уый руаджы зайын кӕны халсартӕ. Дыгъуызты бинонтӕ иууылдӕр зӕрдӕргъӕвдӕй фыдӕбон кӕнынц. Тауинаг ласта куы къӕбӕртӕйӕ, куы зӕджы хъӕуӕй. Фыццаг нын хахуытыд уыдис хъӕдын, стӕй сахара байтыдтам. Чъитъри дӕр нын уыдис, фӕлӕ уӕддӕр фӕстагыл лӕууыдыстӕм пъамидорыл. Алы сорт дӕр нын уыдис, розовый нын, бичи глаз нын уыдис, розовый пъамидор кӕй хонынц, ӕви сырх пъамидортӕ иу цалдӕргъуызон, бур пъамидортӕ. Ашы чери дӕр ныссагътам, уый мӕнӕ афтӕ. Нӕхи, нӕхи тыххӕй, гъо. Мӕ уӕй дӕр дзӕбӕх кӕны. Дыгъуызты Станислав йӕ хъӕрмудты зымӕджы ныссадзы хъӕдындз, уалдзӕджы та пъамидортӕ. Ацы аз зӕхкусӕг байтыдта цалдӕр хуызы пъамидорты мыггаг. Уыимӕ ма сын сӕ фӕзуат дӕр апарахат кодта. Фӕлӕ ацы аз амалхъом адӕймаг йӕ тыллӕгӕй разыйӕ нӕ баззад. Сӕрд къӕвдаджын кӕй рауад, уымӕ гӕсгӕ хъӕздыг тыллӕг нырымбырд кодта. Къуылымпыдзинӕдтӕ ма ййафы йӕ продукци уӕй кӕнгӕйӕ дӕр. Арцеуӕй кӕй ласынц, Бацъинагорӕй кӕй ласынц, уыдонӕн сӕ уавӕртӕ бӕттигӕн хуыздӕр сты. Уыдонӕн сӕ дыргъ дӕр, сӕ пъамидор дӕр, сӕ алы халсар дӕр хуыздӕр ссӕуы. Местӕй асламдӕрӕй кӕнынц. Уыдон сур мах дыргъ мӕ мах пъамидор уадиссаг ничи фелхӕнын байдайы. Уыдонӕн куыд хӕрзгъӕд вӕййынц, афтӕ хӕрзгъӕд махмӕ нӕ зайы пъамидор. Дыгъуызты Станиславы къуылымпыдзинӕдтӕ кӕнынц фидардӕр. Уый дарддӕр фӕнд кӕны йӕ уарзон куыст кӕнын, цӕмӕй ӕрмӕст йӕ бинонты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы цӕрджыты дӕр ифтонг кӕна адджын ӕмӕ хӕрзхъӕд халсартӕй. Уазиты Зӕлинӕ ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.